Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pram ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua. Alum kơkuh bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ƀing tơlơi anai mơ̆n dih mơdah hăng tơlơi yet lê. Ruă rơwe kơ anih lŏn čar ta pơngư ta hmâo anih kring Dak Lak hmâo tơlơi rŭng răng. Yua kơ tơlơi lŏn ala ƀing kơnuk kơna nao mă gŏ mơ̆ng lăm ƀôn. Yua anŭn met wa ah, hrơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Hrơi đăm dih anai hiư̆m pă. Mơnuih ƀôn sang dŏ hơdip ƀơ̆ng huă ƀu hmâo tơlơi đăp năng rơnŭk rơnua sa mơta lơkơt ôh. Yua ră anai kơnuk kơna Yuan ñu kiăng prai abih bang kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua dah sui laih ñu kiăng pơđuč, ñu kiăng pơluč hĭ abih kơnung ană ƀôn sang. Čơrê bê ta ñu kiăng pơdjai abih bang. Tơ hrơi anai ñu hmâo Yuan pia cơ hội tơ ñu laih. Ñu lĕ kiăng hlơi mŭt tơma kơ ñu kah, ñu hlơi ƀu mŭt tơma ñu pơdjai yơh. Đưm đă ră hlâo dih ñu kiăng pơdjai ƀing mơnuih ñu yap Phrô. Ră anai hlơi Phrô anai ñu yap Phrô hmâo tah. Pô hlơi mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, lŏn ala ñu kiăng pơdjai abih bang yơh. Ñu yap giết chúng. Yua anŭn tơlơi anai brơi ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp, ñu mă čăm ƀing, laih dơ̆ng pơnah ia drao, laih lu mơta hăng ană ƀôn sang čŏk hia. Ih kơ hmư̆ tơlơi mơi mơdah anai. Chống đối bắt hết, chống đối bắt hết. Đang bên phải. Anŭn met wa ah, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu mơthưr, tơdah ta ƀu kơjăp, tơdah ta ƀu kơdơ̆ng, hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ta. Anai ƀôn anai lĕ ƀu djơ̆ ƀôn Yuan ôh. Mơ̆ng ƀôn prŏng kơ ană ƀôn sang ta plơi pla ta pô pơphun pô lŏn. Anŭn met wa. Hiư̆m pă ta pơmĭn mơ̆ hă, ta lăng video kơ mơi mơdah anai. Yua anŭn tơlơi anai grŏp hrơi mông grŏp ƀĕ kơ mơi mơđung, đa lu lĕ mơnuih lĕ ƀing ñu soh, ƀing ñu ngă. Đa lĕ ñu pơkơdơ̆ng mă hăng Yuan kơ djơ̆, lŏn ñu sĭ Yuan laih lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Ta pơlĕ dơ̆ng ta, ta pô dơ̆ng. Hiư̆m pă ta ih ƀuh lĕ. Lŏn mơ̆ng ƀôn ta pô lĕ, lĕ ta sĭ kơ Yuan dơ̆ng hiư̆m pă. Lĕ lŏn sui thun laih lĕ. Kơnuk kơna ñu mă laih. Yua ƀing kơnuk kơna brơi dŏ jơ̆ng jai đôč. Hiư̆m pă dŏ jơ̆ng jai pô hlă hlơi kơ hlơi kĭ kơ ñu. Lŏn hăng ta hlơi hlâo. Yuan hăng ta hlơi hlâo. Hlâo ta hlâo Yuan. Yua anŭn anai ta lĕ jing arăng yap mơnuih ñu yap người dân bản địa Tây Nguyên. Ƀuh yơh. Ƀing Yuan mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng Sài Gòn dih ñu trŭn pơ ta ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, lĕ lŏn Yuan hlâo laih. Kăl mơ̆ ta hmư̆ tơlơi anai met wa. Yua anŭn kơ ƀuh kơ tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang ta bình luận tơlơi anai mơ̆ hmâo tơlơi rơngot tơlơi rŭng răng ta hil nač kơ abih bang bruă tơlơi pơhiăp ñu ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta dah ta hơdip ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng, hơdip ta ƀu thâo pơhiăp, hơdip ta ƀu thâo mă bruă, hơdip ta ƀu thâo triăng, hơdip ta ƀu kŭt gum gôp ôh, hiư̆m pă ta mĭn. Mơak mơ̆? Ta hmâo tơlơi dưi mơ̆? Yua anŭn ană tring ah abih bang bruă brơi ih thâo pơñen lăng pơklă. Anŭn mơ̆ brơi ih ƀuh video kơ tơlơi ñu pơhiăp ñu lĕ, hlơi pơkơdơ̆ng tơ ñu mă čăm, ih mơ̆ ñu. Chống đối mă ñu lĕ. Chống đối bắt hết, chống đối bắt hết, ôi met wa. Ơ met wa, ih lăng ah. Ơ met wa, ih lăng ah. Ta truh djai mơnuih. Đai jao tŭk tŭl ta. Mă. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai kơ tŭm klông kơ mơi yăl dlê abih bang bruă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lĕ, tơlơi hơdip ră anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua đăp năng sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai mơni pơanăp či rŭng prŏng hloh dơ̆ng ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, tơdah ƀing ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng, tơdah ta ƀu thâo hiăp. Ka ƀu lĕ ôh ñu tŭ djah ră anai ñu kiăng sut đuaĭ hĭ. Ƀơi ƀôn, ană ƀôn sang ta, ñu iâu mặt đường anŭn lĕ kiăng ană ƀôn sang kơtŭn pih nao pơčư̆ lĕ lŏn anŭn lĕ ñu yap giải phóng mặt bằng. Lĕ kinh tế tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anai kơnơ̆ng ñu nao tuh tơnao ia, ñu mă tơnao ia đôč anai. Ka ƀu lĕ ôh ñu kơdih dơ̆ng, ñu sut đuaĭ hĭ ană ƀôn sang Jrai pơ mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, tơm dŏ tuai lan anŭn. Ñu pia đuaĭ pia. Hiư̆m pă ta tui mơ̆. Pran jua ta kơjăp mơ̆ mơak mơ̆. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai hmâo tơlơi rơngot. Yua anŭn tŭm klum rơkâo tơ ih abih bang sa pran sa jua thâo pơkơdơ̆ng, lĕ abih bang bruă hăng hmâo pơkĕ hăng ƀing čar tač rơngiao, lĕ djru mơdah brơi ƀuh abih bang bruă ƀing ih anăm pơdăp ôh, kơ tơlơi pơhing tơm čô rơmă tơm čô, arăng čăm tơm čô djai. Ih khŏm dah khăm mơi thâo, arăng ƀuh. Yua anŭn ră anai abih bang bruă kơnuk kơna cộng sản hơnai ih ƀuh, răm lăm, lơ tăm brơi. Hmâo kơ ƀing tơpul djă bruă, mŭt tơma nao anih plơi anŭn, ƀu hmâo pô hlơi tui nao ôh, yua hơget, yua ƀu hmâo hră. Lĕ hlơi hmâo djơ̆ plơi anŭn kah, ñu brơi mŭt tơma. Đa kơ glĕ mă bruă mơ̆ng hma, đa kơ mă bruă ƀă Bình Dương, Đồng Nai kơ păt glĕ pơ sang lĕ hmâo hră mơar tui mŭt yơh. Pơ mơnuih pơkŏn, plơi pơkŏn mŭt pơkŏn ƀu brơi khŏm ñu kiểm tra chặt chẽ. Plơi anih anai ñu čăm piêng kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn mĕt wa ah. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta mĭn lĕ, tơlơi anai lĕ abih bang bruă kiăng tơ ih. Ƀu djơ̆ tui nao truh anŭn kơnơ̆ng hmâo ayŏng adơi hiăp nao rai, lĕ tơña, tơm čô mơnuih, ñu mă krư̆ tơm čô mơnuih đih čar drao. Tui hrơi răm đih anŭn kơ mơi thâo. 20 dơ̆ng čô, lĕ arăng tăm brơi hrơi anai arăng lĕ hmâo 12 čô dŏ glĕ, dŏ sa drao ka ƀu dưi wĭt ôh, hiư̆m pă tơlơi truh pơanăp. Lĕ dơ̆ng lu mơnuih ñu tơ mă tui ră anai, tơ yăm yư pă huyện, pă xã, pă huyện, pă tỉnh đa. Lu ñu pia dơ̆ng kơ ană ƀôn sang tơ ră anai. Yua anŭn mĕt wa ah, mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi ruă pran jua rơngot hning pơmă yua kơ ană ƀôn sang sui thun laih. Grăp hrơi, grăp mông, grăp blan. Ƀing Yuan ñu ngă kơ ană pĭ pet ană ƀôn sang ta. Ka ƀu lĕ ôh hlâo dih, yua lĕ ană ƀôn sang đom nư kơ ñu mă sang, mă lŏn. Ră anai hiư̆m pă, ñu mŭt tơma ñu čăm piêng kơ ană ƀôn sang kiăng ƀôn sang đăp. Djai pơluč hĭ abih bang kơnung djuai ană plơi pla ta đôč ñu rai anai. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tương lai ta, ƀu hmâo tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai pơanăp mĕt wa. Tơdah ƀing ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng. Hlâo dih ñu pơkơdơ̆ng, ñu kiaŏ pơrai ƀing Phrô kơ ñu lĕ. Lĕ dơ̆ng truh thun 2001 kơt ñu, ñu lĕ kiaŏ pơrai ƀing Đêga. Pơ Đêga ñu pơrai pui lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, Đêga abih ñu lĕ, lĕ pơrai ƀing pul đaŏ. Anai pul đaŏ abih lĕ, ñu mơ̆ng ngă sat lŏn đaŏ hiư̆m pă, đŭt ñu mă Y Krĕč anai, ñu lĕ pul đaŏ yơh, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Ñu mă, ñu áp đặt kơ, ñu mă. Anai hiư̆m pă dơ̆ng, ñu mă mơ̆ ƀing rơkâo tơlơi đaŏ dơ̆ng, hmâo tah, ñu mă ană ƀôn sang tah mơtil tah ñu čăm piêng ră anai. Ƀing ƀu hmâo đaŏ ôh, ƀu thâo krăn Ơi Adai. Kăn thâo krăn bruă đĭ čar lơi, ih ƀuh. Ñu mă mơ̆ ñu čăm piêng lŏm ta kơ ñu ngă ră anai. Yua anŭn. Anŭn kơ abih bang mơi kơsem dlăng tui duah tui sem ră anai lĕ. Mơi ƀu thâo ngă sa mơta lơkơt ôh, kơnơ̆ng mơi mơđung asăp anai brơi kơ ană ƀôn sang hmâo pran jua khĭn pơkơdơ̆ng, thâo pơhiăp lu bruă tơlơi mơdah ră anai. Ƀu djơ̆ kiăng thâo hră ôh tơdui kơdơ̆ng hăng bruă đĭ lơ ƀing Yuan rŏh. Ta thâo pơhiăp, thâo pơdah, thâo gum gôp pran jua tơlơi anŭn dưi kơ ta pô mĕt wa. Yua dah bruă lŏn čar, ƀu djơ̆ ruah ƀing rơgơi, ƀu djơ̆ ruah ƀing kơtang, ƀu djơ̆ ruah ƀing hiam klă ôh. Bruă kơđi čar anŭn lĕ abih bang bruă brơi sa pran jua thâo khăp đôč. Bruă anŭn jing yơh. Yua anŭn lu tŭm klŭm kơ mơi kiăng mơdah tơlơi ră ruai anŭn lĕ lu mơnuih kiăng ƀuh. Lu bruă kiăng thâo krăn. Anŭn ih lăng glaĭ kơ tơlơi video kơ mơi mơdah anŭn lĕ. Mĕt wa, ih lăng kơ tơm ñu ur răng. Ơ, mĕt wa, ih lăng. Yua anŭn lĕ abih bang bruă hlơi pơkơdơ̆ng kơ ñu mă mă abih bang. Anŭn tơlơi anai ta mơi bơni kơ abih bang mĕt wa ană tring Dega News kiăng čih hăng tơlơi ră ruai. Ih ƀuh laih tơm kơ mơi mơdah grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.